Dear Mr. Longley. Awan matlangan tinasayat amar aramid ko parakan ka. Isuan na sayat no agsinatalangan. Naturod ka makisina, tada babaim. Kaya't mo nga tang ikabalay, iso ang makisina kan kanyak. Anita? Gusto da ita, nanang. Tatang, kababain ka dagiti ka aruba. Dayta inam ti bagbagam. Awan pa isasangpet ko dito'y balay asaan nakabugbugkawan. Kasano asaan ka bugkawan? Kat no saan ka nabartak nga agawid, awan iyawid mo akwarta, ta sigurado nga inyibos mon iti babaim. Apay, di mo maawatan nga awan nga rudis kitar ko ijay trabahok ita. Gaputa awan mayawid ko na kwarta, ibagam nga yung babae kon. Pangaasiyo, tatang. Nanang, gusto ko man. Ang mga numalukag nga ading ko, sapay nagrigat ko pinaturog. Alangarod anak, mapankan iti kwarto yun. Sige, nanang. Kat pangaasiyo, di kay ko managapa. Hoy, Diana, itay pa'y bigat akas lang na unag ti pang panunutam. Adda ka di problema? Carmi, adaman damagot. Anya dayta? Saan ka di nga agap-apa dagiti dadakkel mo? Saan mat? Ngam no daduma, madlaw ko asaan dangag sarsarita. Ngam no mapalabas ti maysa, wenno duwang aldaw, agsarita damat laeng. Imbag ata kasta dagiti dadakkel mo. Siyak, dagiti dadakkel ko. Kanayon dang agbinog kaw. Numaminsan, ibagbagak paikit din ang nasaysayat nga agsinadalaangan. Tabarang nataltal na ti biyag mi. Wan Carmi, maum-uma akon iti kanayon panagapada. Apay nga yimimpaki yung matinag iti bado ni tatang. Nagsuro na kon. Isang sangpet na pailaang anagapo iti trabaho pimanaw manan. Ha? Sigurado ano agawid, nabarto manan. Nanang, ang mga nung pinagungtan nyo ngamin manan, isuapim manaw. Saan mo man nakanunungan di amam? Nauma akon iti kasdeng aramid na. Kamumat siguro ti panagbababae na. Wen, nanang, amok. Ngam saan nyo ngamin abugbogkawan, ah? Kanya karot ti kayat mo nga aramidak. Bye-bye atlatan di amam. Oh, anya ti kayat asawan dagita abag. Naimpake kon dagiti kawas mo. Bit-bita mo day taabag, tapumanaw kan. Kita man ti aramid dayta inam Diana. Isom ti mang papanaw kanyak. Kasta siguro ti kasayatan, tatang. Saan yung matlaang nga amo nga ornosan ti bagbagiyo? Kanayon kayo matlaang nga agapa, makauma. No kasta nga rod, pagbingayan ta dagiti anak ta. Kukwak dagiti talo, ta kukwam met dagiti talo. Awan ti kukwam. Kukwak amin ida, tasyak tinangiyanak kadakwada. Aniya? Pangasayo, tatang. Dito'y kami pailaang ayan ni nanang. Di mi kaya ti agsisinang akakabsat. Umay na kami lata sa rungkaran. Oh, nangag mo mat siguro ti imbaga ni Diana. Siyak ti kayat da apagyanan. Sige nga rod, Diana anak. Kaya tagsingsingpat kayo makaamukan amang ilawlawag kadagiti kakabsat mo. Makitam, makabulanan tinapalabas. Ngam di na kay man laing may kinita dyan na laing nga amayo. Talaga ang nakalipatan. Damag ko ngamin nga adan kakabbalay na. Bayan yun, nana. Saan ka di anataltal na tibiyag tayo? Idi pimanawon ni tatang tawan ka apayo? Wan, ngam nasakit lat ta tinakam ko. Talinipat nga tayo latan namin pinsan. Nalipatan ng ti obligasyon na. Imbaglaan nga tanapig sa lata ti store ko. Kan makatulong mo ti papaabangan tayo at talo a kwarto. Kasano nga tanga agpayson no college kami, nanang? Makanay nga tati sapulyo? Diyak mo anak. Iso nga itapay laan. Mang panunot akon iti daduma pa'y amabalin a pagkwartaan. Mabalin mi mat ti tumulong, nanang? Saanan? Agadal kayo ket di anaimbag. Dakkelan atulong yo kanyak dagiti trabaho diti unag ti balay. Congratulations, anak. Talaga asaan mo abinaybay at ipanagagan mo. Sikat ti valedictorian. Thank you, nanang. Saan ko anaragpat dayto no saan aga po kada kayo? Congratulations, manang. Thank you, ading ko.
Si kantumat ti sumaro nung graduate. Katlalaingam tumat Wen, manang. Sikat ti idol ko. Ay, malagip ko man ang alaing nga amayo. Talaga alinipat na kayo. Saan man lang may imatendar iti graduation mo? Saan yun na panunutan ni tatang? Tapno saan ang madadaal ti aldaw yun, nanang? At picture tayo kay DJ Abanda. At pwesto kayo jay, nanang, manang. Taalaan kayo iti ladawan. Alaman nga rod anak, imbagla remembrance tayo iti graduation to'y kabsat mo. Naka-enroll tan, kat agpada ta iti kurso nga innala. Naasidagak namin kadagiti ayok. Iso a veterinary ti kayat ko. Agpada tagayam, uray siya. Naasidagak mat kadagiti ayop. Pusa ti paborito. Aso mat kanyak. Gayam, kumusta mat ngayon ni tatang mo? Saan mo tin nagparparang kada kami? Iso nga da plano. Anya nga iti plano? Tangay saan na kami nga umay sa rungkaran? Siyak to ti mapan mang bisita kan ko ana iti pagtrab-trabahuan na. Sana bali tamok ijay. Anya? Amo ka din ni nanang mo day ta plano? Saan? Kanawan planok amang ibaga. Amang ano agungad. Ngam kayat ko ang makita ni tatang. Ure kas ano. Amaklat ta day jay. Ay, katwan ala, sikat ti makaam mo. Kat mabalin. Agkidawak iti paburkan ka. Kuyugan nakto amapan. Una, kuyugan ka. Agyaman na anak ko. Tanalagip mo ti may ditoy. Mailiwak unay kada kayo. Ngam jakon kayat ti mapan iti balay. Tatang. Nag-enroll ako ni ti college. Kasta ka di. Mabitlag. Alam dito yung kwarta. Nagadanday ta, tatang. Naira na dakal ti diskitar ko ita. Iso aswerte ka ngay may ita. Imbag lang ngayon inutom nga allowance mo. Gani kamatan dagiti kakabsat mo. San mo nga ikaninanang mo? Rupat kwarta day jay. Sige, tatang. Saan ko nga ron nga ibagbaga ka ni nanang? Kat, agyaman ako, nay. Alaak man ti cellphone number mo. Tetext kan tumanin no da kwartak. Sige nga ron, tatang. Mabit lang ang surat ko. Kasano dayto yan anak? Marigata naksamutan iti panagadal mo. Kimapso ti store tayo. Adumat ngaminan ti aday store na. Sapay pa nagbabayad ba nun iti tuition fee? Saan kayo ang madanagan, nanang? Siyak pa'y laang ti makaam mo. Ha? Pangalaam nga iti pagbayad mo. Aglakla ko ak iti online. Taiso pa'y ang makatulong kada kayo. Imbag man nako, taamom ti mang tulong kanya. Basta sigurado, masaan nga illegal data, ha? Wan, nanang. Saan kayo ang madanagan? Alam da ito akwarta. Imbag lang nga allowance yung kadagiti kakabsat ta. Kan saan kayon nga agdawat ka ni nanang. Takaasi mo. Nangalaam iti kwarta, manang. Saan mo nga ibagbaga ka ni nanang, ha? Ngam nagapo ka ni tatang dayta. Ano kasta? Nagkita kayo ka ni tatang? Wen, ngam saan na akayat nga ipakaamuta ka ni nanang anang tad iti kwarta. Ha? Taapay. Dayta nga minti may sa arason na pagapapaan da idi. Sala na saya at ni nanang, no adda maitid na akwarta. Kasta ka di. Sige. Saan ko nga ron nga ibagbaga ka ni nanang? Congratulations, anak. Kamaudyanan na. Nag-graduate ka. Kasla si kamot laang ang tinagpa-eskwela iti bagim. Saan, nanang? Adumot lang ang tinaitulong niyo. Kasla kaano lang nga nag-graduar ka iti high school. Ita, nag-graduar kan iti college. Mangipanagnak at talaga bumakita kon. Di kay madanagan, nanang. No makapasak iti board exam, agsapulak adagos iti trabaho. Kat sumardeng kayong tumaten nga trabaho. Syakton, di mang pa-eskwela kadagiti kakabsat ko. Talaga ang nagsingpot ka nga, anak. Diana. Nanang, adayam amo kada kayo. Iso ni Henry.
Iso ti akin ko kwa iti pagtrabaho ak a veterinary clinic. Boyfriend ko. Naimbaga malam nyo, tita. Naimbag amalam mo mat, Barok. Nanang, ada ko makayat na nga ibaga kada kayo. Kahit may kumantag kalay sa iti anak yo, tita. Di kay madanagan. Napagsaritaan mi ka ni Diana at tulungan mi dagiti kakabsat na nga agadal. Aging ga makalpas da. Ha? No maipapan iti panagkasaryo. Awan maaramida, no kayat yun ti agsimpa. Ngam saan yung nga obligasyon apagadalan dagiti kakabsat na. Amok, tita. Angam kahit ko ti makatulong. Amok ngamin ti kasasadyo. Iso kayat kayo at tulungan. Tatang, nakaumayak? Takayat ko ayam amo kada kayo ti boyfriend ko. Iso ni Henry, dandanin ti panagkalay sa amin. Naimbaga malam nyo, tito. Kastamat kan ka, Barok. Sa dino nga iti pagtrabaham. Tatang, Ah, iso ti akin ko kwa iti klinik a pagtrabaho. Kat numabalin, awisan kayo inton kasarmi. Kan rumbang laang o matindar kayo. Tada kayo ti mangitulod kanyak iti altar. Sige, anak. Namnamaam to ti kaaddak iti kaaldawan ti kalay sayo. Nanang, apay nga agluluwa kayo matan. Sapay nagpintas kayo ita. Nakita kakit-kitaan na kayo itay ni tatang. Saan nyo kumaadadaulan ti make-up yo? Apay asaan mo nga imbag nga inimbitaram gayam ti amam. Nanang, saan ka di arumbang ada kayo kani tatang ti mangitulod kanyak iti alta? Wen, ngamrumbang laang nga imbagam kumakanyak. Tapno na kung kadaak man. Okay. Sorry, nanang. Ngam kayat ko ama-amuan nyo ita, ani tatang tinangtultulong kanyak iti panagadal ko. Ngam di nala kayat nga ipakaamok kada kayo. Kasta ka di? No kasta? Saan ang nakalipat ti amam? Wen, nanang. Iso adi kay kumaagong ungat ka ni tatang, ha? Oray itala ang akasar ko, nanang. Ita, tanalpasan ti kalay Sam, Dayan. Kayat kayo akasarita kininanang mo. At dangamin kayat ko nga ibaga kininanang mo. Akayat ko amang ngagam. Sige, tatang. Ibagayo laan. Anya dayta? Ditas. Kayat ko ti daw iti pamakawan kan ka. No anyaman dagiti nagkurkurangak idi. Lumakay kan bumaketan. Kat kadagiti sumarasaro nung aldaw. Agkasartumet dagiti daduma pa'y nga anak ta. Kat datantulangan ti mabating agkat kadwa. Sikang asawak ti kayat ko amakadwa iti panaglakay ko. Kat sapay la kuma, tay kan nakitigundaway ko amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Inururay ko ti panagsublim. Ngam saan ko anauray. Diyak ni namnama nga urayon pa'y nga agkasar ti inaunang anak ta. Sakan to agpakita. Pakawanan na ko ma, no italayangan sa amirisa. Iti pan nakakita kan ka ita. Nagsubli iti lagip ko ti aldaw at panangikasar ko kan ka. Kenti pa nagkarik iti sanguanan ti altar. Asika ti babae akayat ko amakadwa. Aging gat maudi nga anges ko. Ruben. Nanang, tatang. Diyak ni namnama ada ito'y akalaysa. Tiga po nang agsinubyan kayo. Dahito iti kasayaatan a regalo yo kanya. Agyaman ako nay, nanang, tatang. Dear Mr. Longley. Kunaning mama, kayat na mati umay agyan diti bagyo.
Kaya't nakanumati umay makipagnaad kanya. Tapno saan laang akadagiti kakabsat ko ang makipagnaanaad. Katuna. Pampanunutak nga ro ti agbirok iti pagsarikak no umay ni mama. Iti kasta, ison ti pagawawirak. Apag iso. Agbirbirok da iti servidora, ije karinderya pagtrab-trabahwak. Ije kan nga agaplay no kayat mo. Tamno saan ka na marigatan nga agbirok pay. Sige man nga rod. Taiso pa di masapulak. Nagrigat mo't ngamin nga agab-abang. Saad dapay kaninanang mo ti inauna nga anak ta o papawitan ta. Saan mo't ngamin akayat ni nanang mo nga laon ta ditoy. Anya nga rod nga ay. Agsangit mo't ni nanang, numayadayo kan kuana ni Rico. Kasano, kat ni nanang tinangpadakal kan kuana. Dayta nga rod kat. Baybay akon. Tamok mat nga ado ti sakripisyo ni nanang iti dayjay nga anak ta. Isun tinangaw awer sipud maladaga. Nagtrabaho mat gayam dito ni Daisy. Asino iti mga wawer iti anak yo? Nagpabagyo ti inana, kat iso nati mga awir iti anak mi. Di kasano itan. Saan kan ama kainom, numalpas ti trabaho, tandamot tin gwardya. Anya saan? Saan nakaparparitan nga uminom? Sigud mat nga wan ibagbagana, no kasta nga aginumak. Ay kat nasayaat nga rod, tapalpalubusan na kanibakat mo. No kasta, mabalin tayo nga rod ti uminom, minton madamdama. Saan tayo mat nga ita, pare? Ha? Kasangsang putlaw na ti katugangak. Kaslamat dimat, no makita na anabarte kak nga agawid. Ket kasangsang pat na. Ay ket, iso ano, iso ti kunam. Agpalakas ka pa ilaing nga rod, kini katugangam. Talaga na mas gayam ti panagluto, Mark. Narwama kong ngagluto, mama. Manumat natawan kong aglutluto. Kan day tabulalo, ti specialty mi ije karinderya paglutlutuak. Iso nga rod dayta ti ilukluk magko mama. Tinaimas aluto ti asawak. Ngam saan mat anasaya at ti sobra anataba anak ko. Agdayat ka kiti. Tamay mayat akitaan ti babae a sexy. Ngam tay nataba. Ayos lang kanya, nga uray nataba ti asawak, mama. Ngam mas healthy mat laang ti sexy. Isungag pakutong ka. Manon nga daw asahan tayo ngayon minom. Kaano nga ti plano ang panaginom tayo? Mabalin tamot sigurong ti aginom. Uray siyak, makininum ako. Sigurado ka asan nga agungat ni bakit mo? Saan? Basta agpakadaak. Ibagak tulatan nga umuna nga agawid. Kat, anya nga tilutuan ta, pulutan tayo inton madamdama. Tay sigud apulutan ta. Okay, mayat nga rod. Ay, mabidlang Hmm. Awagak pa'y ninanang ko. Hello, nanang. Kumusta kayo ditan? Nasayaan kami mo't anak ko. Da kayo nga'y, kumusta kayo mo'tan? Nasaya at kami mat, nanang. Awang gayam. Adda dito iti ina ni Daisy. Isu ti agaw awir iti may kaduang anak mi. Isu ang makatrabaho manan ni Daisy. Ay, kat nasayaan nga ron ano kasta. Ay, sapay kumata, ikatamon ti panagin inom mo. Kababain mo't iti katugangam no makita na kang agbarbartak. Nanang, amuyo mat. Asaan ko ang maikat ti panagin inom ko? Ay, sursurwam nga ikatan, anak ko. Awang gayam. Nagpauitak manan iti kwartayo. Ay, kat agyaman na karon no kasta, anak ko. Niri ko nga'y, nanang. Mabalin ka di akasarita ka. Ay, mabiit laang, taitad ko kankwan na to'y cellphone. Hello, Tatang. Kumusta ka, anak? Ayos lang, Tatang. Kumusta mo't nga iti panagadal mo? Kas iti sigod, nangatulat tadag iti grado. Nasayaat nga ron no kasta. Kano kayo manen nga gawid dito'y kadaading ko? Mailiwa kon kiniading ko. Sige. Ibagak to kan ninanang mo, tagawid kami. Uraik ti panagawid yu, Wen, sige pa nga rod. Bye. Muna kan nga gawid Aginom kami pa'y kan ni Pari John. Alam to'y nabati asweldok.
Nagpawit akon kanina na. Ay, ipagarup ko no saan kan nga aginom. Tamanipod simbangpot ni mama, kat saan ka na naginom? Gapo tamapahinak laeng. Ngam talaga asaan kun amalabdan. Makain inuma ka talaga. Iso pangasim ha. Umunakan, taginom kami pay. Sige nga, Rod. Basta di ka unay agpakarabi eh. Kat adapay trabaho tayo intun bigat. Un ka di. Di nakpakadanagan. Amok ter aramidak. Alan bakit? Abaya di mo kaya ti agpaarakop kanya ka. Anya ka matan, Mark. Makaturturog akon. Intun bigat tulitan. Apay ka di agasta ka. Siguro, addan sa baliman niya. Ay, saan ka kadi amabaintan ni mama? Amangan numangag na ka. Awan bibiyang ko, ure mangag na. Day takat ti madikan ka numabartag ka. Saan ka makaaw-awat? May manugot ka kumao, dinautas. Saan nakapilitan no saan ko akayat? Nabanugak, kat kayat ko ti maturog, kayat ko ti aginanang. Salbag yun di kasoy. Ala, agkape ka, tapno maikat ti hangover mo. Agyaman na, mama. Agininom ka kayam. Maditi kasta abisyo. Malaksid ang madadaal ti salunat mo. Ibusin na pa'y ti kwartam. Isuntumatan ti pagapaan nyo iti asawam. Mama, palubusan nakmat ni Daisy nga aginom. Nabayagan nga agin inumak. Katjakon kabaalan aliklikan. Taisukat nga ro ti agas ti bannog ko. Awan na saya at aturungan ti tao akas ta ti panagrasrason na. Awan dudurasan ti biag ti tao amang nginom. Mama, saan kami paimot anagbisin ka ni Daisy? Saan ko paimot abinisin ti anak yo? Kat, mapna kalatan iti kasta a klase ti panagbiag. Agab-abang kayo. Mang panunot kakitde iti pagdurasan ti pamilyam. Saan kat nga arak ti pagalistuam. Masurunak iti katugangak pare. Prinangkanak iti agsapa. Anya timbaga na pare? Kagura na ti panagin inom ko. Awan kanududur asan ti biag ti tao amamartak. Ay, awanin nga Rod Saan ka na makainom pare? Naglaingan day diya bakit? Abay, iso timang pakpakan kanyak. Ta isuro nakit din iti aramidag. Pagawidak tupay. Anya? May turad mo pagawidan? Diyak lang amin maidiretsukan ko anak kahit. Ibagak iti asawak. Tapagawidan nan. Kasanon, no di na kaya pagawidan ti inana. Inana day jay, bro. No saan na kaya tapagawidan? O, di pagtalawak idadwa. Anya? Maaramid mo day ta? No isakit na ti inana. Dinasaysaya at asumurutan iti inana. Anya? Madlaw ko aliklikli ka matan ni mama. Man nakibiyang launay ti inam. Apay akas tamot ng di pa nagsasaom iti inak. Isutiin mo na ang nagsao kanyak iti madi. Kat, agpay sumati bagbagana, saan ka di? No kasta, pagsarsaritaan dak nga gina. Dinamag na kanyak, no apay apal palubusan ka nga gininom. Kat kinunak, asaan mo akabaulan nga ikatan ti panaginom mo. Kat ikunana, adda ka no kanyak amang kontrol kan ka. Adda ka nun pamilyam, kat rumbang laang nga isardeng mo ti aginom. Apay, nagbisin ka na ya iti sidong ko. Wan, sa anak pa'y ang nagbisin. Ngam ti kayat ti mama, kita mo ti masakbayan tayo. Awan ka no pa'y balay ta. Rumbang ka no nga agurnong ta. E di awam pa'y ti inam iti sidong ta. Awan problema. Angam ita, ay, tila matan pakibibiyangan na. Isu anasay-saya at no pagawi damon. Anya? Talaga saan ka amabagbagaan, Mark? Amom lang nga din akaguran ni mama amabartag ka. Ngam agbartag ka lata. Awam bibiyang ko iti inam. Saan nga iso timang bibiyag kanyak? Iso nga awang karbangan na amang kontrol iti kahit kong aramidan. Saan maabastos ang tinak? Awan mo't karbangam amang bastos kan kwa na. No saan mo akayat abastos pagawidam, tadyak kayat ang makita ti rupa na dito'y balay. Nabayag nga an-anusan ka, Mark.
Ngam dahil ti apa ng bastos mo iti inak. Saan ko ang mapalabas? Apay asaan na simrek ti asawam? Nasakit sa tinakam na kadagiti imbagbagak idirabi. Tangem aldawan. Awan pa'y laeng. Jack amo, noan niya ti imbagbagakan kwa na ti inana. Ti amo da nga ta. Nakaturugak pay, iti agsarsarita da. Hangam, dengdenggak nga ibagbaga ti inana. Noan niya kano ti kinaykayat ti anak na kanyak. Adda kanumat itsura ti anak na. Ngam apay kano, asyak ti kinayat na apangit lang aruden. Pangit pa'y kano ti ugalik. Nene. Apay nga agkatawa ka. Kaya't ka di asa hunday ta, apangitak? Pare. No adda nga min guraken ka ti may sa tao, pangit ti panagkita na ken ka. Isu siguro akas day tinaibagana. Apay ngay. Kaslawan mo tao dito'y balay. Nene. Awan matandang iti daddo maagamit. Sumarakak iti korpo mi. Ne. Awanan dagiti kawas ti asawak. Nukasta. Pinanawan na kon. Kat simurot iti inana. Adda surat anak kaparabaw iti lamiseta. Kita. Basag. Mark. Nabayag anagan ano sa ka. Saan ko nga imbagbaga ka ni mama no adaman problema. Basta inananusan kalagta. Gaputa si katimang pagpakan kanyak. Ngam nakita ni mama no anya ang klase ka nga asawa. Isuti ng lawlawag iti panunot ko. Nga damat mabalin ko apagbilyan, asaan kat nga ananusan kalagtan. Simurot ka ni mama. Saan aga po kadagiti imbagbagana? No di kat simurot akon kwa na. Gaputas si kapay amis mo tinang papanaw iti mismo nga inak. Awan respetom iti inak. Itinto asyak. Gapulas binastos ti inam. Ang patinggalaangan dito eh. Kat saan mo kumaabaybayan ti inauna nga anak ta. Si kanti makamukan kwa na. Sarong karak tulad ta. Kaya't ko man nga alaan, ngam amok apat-pat gan unay ni nanang mo. Sige, katsan. Pinanawan na konti asawa. Puno ang nagbiduta. Pakawanan na kuma, Daisy. No naglablabasak. Jack gayam kabailan. Ama pukaw ka iti biyag ko. Adda diti istorya nasaan manggugyan iti dakel trahedya. Nanggudi da iti simpo ipanagpili, iti may sa ilikim, iti may sa ibiso, wano iti may sa sudat inabayadyan saan inaadas. Nemno saan mapansin na dito'y ibabasit at desisyon, nabalin ay dumakel ti atetto daadin da imadadal ti tanati pamilya. Iti talo ay pakasaritaan tayo ita, talo met itlasa ti panagayat ti masubok. Adda ayat masapul pumanaw dapo ta maliti lugar na, adda ayat mapukaw dapo iti kinatansit ken diso, ken adda ayat nabayad naisinandem adda paylaeng gundaway mapasubli babayan iti panagbabawi. Tinapatig sa ludsod ket saan lain no sino ti ay ayatan dagiti tatao, no dikit no pasano dana ay ayadan. Tamabalin napigsa tirik na, nemno awan ti respeto, kinapudno ken responsabilidad, data irik na ti mismo makadanlan kadagiti amin may laman. Nanggugyan tayo kan Mika, may sa idalaga manipod benget. Itiruay, kasla normal da inti bayad na. Adda pamilya iman sa salimet-met ken kuana, adda trabaho, adda gayem ken adda mano napatay unay ken kuana. Niyam adda metti may sa ibanad saan na amo daditi nadanak na, adda lihim relasyon ni Mika kan Lodal, may sa security guard iti pagtrabahuan na. Ti problema, adda asawa kan pamilya ni Lodal. Dito'y paylain, nalawad na sa anlain komplikado ti sitwasyon, maliti pundisyon di tayo lalason. Saan ni kasapulan nga agulay iti dakel, gulutap no maawatan na adda tatao madandran. Uray no awan pa iti eksena ti asawa ni Lodal, adda isuna.
Uray no saan makita ti pamilya na, adda damet ket no adda lihim ikasapulan, isalimetmetan tapno at tultuloy ti lalason, tinihim mismo ket patda na adda saan inasayaat. Nupay kasta, para kan nika, saan basta-basta ti panadliklik. Nabayad iti lalason daken nodal, kinkasla na pasamak na inaramid na daytoy ipaset ti inaldaw ibayad na. Nagkikita da agsasarita da, ken adda pay pananlagip da iti munsari. May sait sukulit ken basit a regalo ti pananipakita da iti ayat. Iti umuna di kita, mabalin ikaslaswit, niyemno kitayan ti sibubukal a sitwasyon, adda pakasagnan. Ti may saglalasyon ket saan, may kedan na en babaen iti kinapintas dagiti sandali. Masapulmet ikitaan no anya ti bayad dadita isandali ka daditi daduma. Tiladsap ni mikaket na ibawan iti oras ken atensyon, dapat kumaket para iti pamilya ni Lodal. Data tinapait ikinapudno isaan na pay ikayat isansanwan iti lugi. Adamet ti panagdua-dua ti pamilya. Dagiti na danap ni mikaket makitamdana adda lugar ipapananaken adda lalaki mabalin makikaduakan kuana. Niyam da po taawan ti kumpleto ma information da saan da maawatan ti pudno peligro. Ni manong blade kit nan budimet makapansin. Adda lalaki nanitulod ken mika kit nagdamag isuna no asina data. Ni Mika, kas kadawian mapasamak no adda lihim salimetmetan, nagbilok iti lason ken nanted iti saan kumpleto subat. Dito'y makita ti may sa epekto ti saan husto alalason, saan na iti panakikadwa iti lalaki ti palikot, no dikit ti adtultuloy pananabong. Tungdal sa ludsod ti pamilya ket agbalin pakasaknan. Tungdal tawagwan no mensahe ket masapul bantayan. Tungdal eksena ket adda posibilidad maduktalan. Saan di taal-tanat? Data ket panagbiag iti buten. Ti kadakelan nantintibin itirik na ni Mikaket ni Farah, ti best friend na. Nagsaludsod ni Farah, diretso no pudno na at dalalason ni Mika iti security guard. Iti data igundaway saanan makalibak ni Mika. Inaplon na ka at dalalason dakan nodal, kin inaplon na met na ay ayatan na daytoy. Nem saan ni kinansinti ni Farah ti aalamid na. Impaladip na pamilyado ni Rodal, ken impakita na ulay no napatid tirit na ni Mika, saan data ilason tapno malipatan ti responsibilidad ken padlabbaynan kadaditi daduma. Nasakit ti kasda panagsarita, nangluna no ti may say tao ket nakapetpet iti lalason, padalupen na manted ken kuana iti ladsap. Niyam no pudno ti panakagayam, saan na panampabul iti kayat ti gayam. Adda met ti kinatsud manibada iti kinapudno ulay mabalin ni. Makasakit. Ni Mikaket nakipagpakaasi ken Farah na saan kumana ipakaamo iti daduma. Kayat nala dalinad sekreto ti lalason dandem ti subat ni Farah ket saan pananghusdalain, isuket pananipakita na pitsaunay ti risgo. No maduktalan ti asawa ni Rodal, saan dain panakabain ti mabalin mapasama. Nabalin ni maeraman ti trabaho, ti pamilya, ti kinatawd ken ti pamati daditi tatao ken nika. Dito'y nanggugi mapukaw ti ilusyon ni Mika na kaya kontrolan ti amin. Tinihim relasyon ket kaslamay sa isilid na awan-tawa na. Itirugi, mabalin ni pagarupen natawds. Niyam bayat na agbayad, bumasit ti angels ken dumakel ti buten. Napanunot ni Mika ti panagpatinda. Tinawag na ni Rodal ken embada na kasapulan na ti gundaway na agpanunot. Inusan na ti sasaw nga mabalin na ipadarup ni Rodal ay bleyako. Ni Rodal ket napupaw ti tanan na. Imbada na ay ayatan na ni Mika ken saan na kayat mapupaw detoy. Niyem ti saludsod ni Mikaket na patad, anya ti mapasamak no maamuan ti asawa ni Rodal ti amin. Kasano makapadtalinad isuna iti kastal seto. Dito iti punto itirik na ken realidad ket nagbandaan. Mabalin na agpudno ti panagayat ni Mika itirik na niyem saan data imambalbaliw iti estado ni Rodal. Adda lata asawa. Adda lata pamilya. Ket awan tinalinted a lugar ni Mika iti data ibayad no at talinad ikabit. Ti panagsarita daket nanded ni Manong Bled. Ket no ti best friend ket nanted iti patdaay, ti Manong ket mas daradso pay. Imbada na ken Mika isaan na ni Rodal ti lalaki iti lubo, ken saan na kumanaulayan ti panakaduktal ti asawa sakbay ipatindayan na ti amin. Dito'y nabalin ni Marikna ni Mikay kasla amin ket may busol ken kuana. Niyam iti kinaadpaiso, dagiti tatao manay ayat ken kuana ket at papadalain ti kita da iti banad isaan na pay kayat ikitayan, deto'y adalason ket awan tinasayaat pagtulungan. Ti panagtutuloy ket saan manted iti mas nalawad masakbayan.
Nangtad lain iti ad-aduy buten, ad-aduy panagulbud, ken ad-adun posible ay madanlan. Saan idagos na inaklo ni Mika iti naganap na tipudno? Timbada na lain na adda na kinaawatan da tinobyo naken kasla nagbreak da ditoy, nasaya at mapansin na ulay pinili na ti panagpatinda, saan pa'y ikumpleto ti panangakwa na iti responsibilidad. Nalabit na bain isuna, nalabit mabuten mapukaw ti pamati da diti nadanap na, nim ti pananilin iti pudno ket at tultuloy mangipakita ti etekto ti desisyon na. Ti panagbabawi ket saan lain panagliklik iti tao, masapun met pananawat iti nagalamid ken panangadal manipod iti data. Nupay kasta, adda na patid nagbalbaliw ken Mika, pinili na ti umadayo ken nodal. Nagresign isuna iti trabaho tapno saan da na at tultuloy magkikita. Data kat saan inalaka, tati pananpatinda iti relasyon ket adda emotional ken practical ibayad. Nemno adda may sa desisyon makaputol iti siklo, iso data. Idi imay ni Mika manitad iti resignation natay, kinid daw ni Rodel na saan na kumana aramidan. Kaya't na naad talinad ni Mika. Imbada namanan niya ay ayatan na detoy. Nem ita, mas nalawad ti subat ni Mika. Inpaladit na laad da pamilya ni Rodel, ken awan tinudar na iti bed detoy. Imbada na ino ay ayatan ni Rodel ti asawa ken ti pamilya na, masapun na ipamaysa na ti atensyon kadakwada. Detoy ti pinakanapig sa ipunto iti istorya ni Mika. Saan ta maawadan inalinteg ti amin nagaramid na, niyang maawatan tayo maadda gundaway, ti tao ket adsaldan iti mali. Ti panagbabawi ket saan pananikat iti napalabas, niyang mabalin elakdana ti ad-adupay panakadaday. Ni Mika ket saan nagulay iti panakabistado, iti eksena ti asawa, wano iti dakel eskandalo. Pinili na patindan sakbay dumakelpay. Nagsanip ni Mika, ken nakita na ti kinaanos da diti naganap na ulay saan da amo ti kompleto irason. Tinulungan da isuna makabilog iti sa balid trabaho. Ni Farah ket nagpakawan gaputa na ibaga na ken manungglad ti maipapan ken nodal, niyem saan binasol ni Mika ti gayan na. Iti kinadpayso, ti pananibaga ni Farah ket nagbalin. Itulo tapno saan maikulong ni Mika iti lihim. Ni grade met ket impakita na saan panangkontrol lain ti pandet na, no dikit panangsalaknib iti adin na manipod iti mas dakdakel iparikod. Iti kanodianan at tultuloy ti bayad ni Mika. Nag-apply isuna iti trabaho, nagtalinat sindaw, ken kinunana inalagsak isuna iti bagi na. Saan romantic reunion ti endin, ken isu ti gusto para iti daytoy ipakasalitaan. Adda dagiti panagayat saan masapul may salakan. Adda dagiti panagayat masapul patindan tapno may salakan ti konsyansa, pamilya kan masakbayan. Kalpasan ti istorya ni Mika, napantayo kan Mark, may sa ilalaki manipod badyo, nanipadarup, mabalin na naaramidan ti amin ikayat na ulay adda asawa ken anak na. Nimuad ket ad trabaho pas guard, ken adda asawa na di ni Daisy. Adda met ti inauna na anak da idi kayat ti inanimuat na umay adyan iti badyo, may sa tilason, kayat na itumulong iti pananaywan iti apo na taawan ti kakabsat ni Mark, ken makapadnad ken kuana. Iti Rudy, kasla nasaya at daytoy iplano. May salain na kayat tumulong, may sa pamilya ikasapulan ti manaywan iti ubin, ken may sa ilalaki mabalin makaduamanan ti nanat. Niyamiti saan nabayad, ti presence ti ina ni Mark ket nagbalin salamin ti ugali na. Dagiti banad mabalin pinapalabas ni Daisy ket saan palpalubosan ti ina. Ti kadakelan ni problema ni Mark ket ti panagininom. Para kan kuana, normal daytoy. Nagtrabaho isuna, mabanog, ket padalupan na iti inom ti agas ti panakabanog. Adda dagiti kakaduan na manawis ken kuana, ken adda pay gundaway iplano dati panaginom. Ni Mark ket saan makakita iti dakal iparikod. Ti panagpaliw na ket saan net nalakdan isuna, ket mabalin na naaramidan ti kayat na. Niyem dito'y makitam ti may sa peligroso panunot, no adda pamilya saanan bukod ibagi ti maapektaran iti desisyon. Tunggal kwarta maibus iti inom ket kwarta saan maipon para iti balay, anak ken masakbayan. Tunggal labi mabartat ket labi ni Daisy wanaw ti inana ti mangpasan iti padrabenan. Tunggal pa nakabanog ken hangover ket saan lain personal problema, at balin daytay trabaho dagiti daduma. Ni Daisy ket kasla nabayad yan na adanos. Saan nakaempakaamo iti ina ni Mark na adda dakel problema. Inaanusan nalain daputa ay ayatan na ti asawa na. Adda pay dagiti gundaway palubusan na ni Mark na uminom, basta saan lain sobra ken saan na at pakalabi. Daytoy ket mabalin makita kas pananawat, niyem adda met peligro.
No ti panagawat kit awanan ti linya, nabalin na agbalin day tayo panakikonsinti. Ni Daisy kit saan ay rason ti biso ni Mark, niyam ti kinaanos na ket mabalin inanted ken Mark iti panunat na awan ti seryoso atakto ti aramid na. Iti panunat ni Mark, no awan ti manlaplapad ken kuana, saan met adakel ti parikot. Nam ti ina ni Mark ket saan nagulimet. Nakita na no pasano maagawin ti anak na inabartat, no pasano masayang ti kwarta, ken no pasano mabalin madael ti salunad na. Tinbada na isaan inasaya at ti kasta ibiso, ken awan ti paddurasan ti tao no inom ti pagkamangan na. Impalagip na kaadda asawa ken anak ni Mark. Impalagip na met na awan pa'y ti bukod da balay ken masapul ko man haagod no para iti masakbayan. Nalawag ti punto ti ina, saan pananikat iti lagsap ni Mark ti panggad na. Kaya't na mapanunod ti anak na naadda daditi tatao nakadepende ken kuana. Ni Mark, imbes edungdeg, nakita na ti pananibaga ti inana kas panagkontrol. Kinunana na awan ti kadbenan ti inana manibaga no anya ti aramidan na. Dito'y nanggudi ti panagkapsot ti respeto. No ti may sa itao ket adik iti may sanaugali, uri saan inaawadan sakit ti istorya, kasla daditi amin manipaldat iti parikot ket adbalin na kabusol. Ti ina ket adbalin mankontrol. Ti asawa ket adbalin manbawal. Ti pamilyal at pagpakaasi ket adbalin manlaplapad iti wayawaya. Niyam ti pudno, saan wayawaya ti panadaramid iti amin kayat na daditi dadumati at bayad iti resulta. Nakisaw ni Mark kadaditi kakadua na may papan iti panaguwot ti inana. Adda pa'y nanibaga kan kuana no di kayan ti asawa na ti inana padawidan na. Dito'y ibalakad ket nanted ken Mark iti mas dakel alason manibaba iti inana. Imbes na ipagarup na adda dua babae masaknan ken kuana, pinaran nati sitwasyon kasla masapul mangpili isuna iti asawa wano ina. Niyam saan data ti pudno ag problema. Tipud no problema ket ti biso ken ugali ni Mark. No inikat na ti inom basbasit kumati panagbinusul. No inawat na ti pananpapdaar, mabalin kuma nagbalin ikatuon ti inana. Niyam daputa saan nakayat badbagan ti bukod na ibidot inaramid na ti. Daduma rason. Nanggugimet ti tensyon iti nagbaeta ni Daisy ken ti katugan na. Nanjid ni Daisy daditi sasaw ti ina ni Mark may papan ken kuana, ken nasaptan isuna. Ndem ti dakel problema ket ti reaksyon ni Mark. Imbes ipatana, mamusi sa iti pudno ken nan salaknib iti respeto ti dua, nagsawa isuna iti nakaro iti inana. Binastos na, pinapanaw na iti balay, ken impakitana mas napatid ken kuana ti pananpupal iti bukod na ipungtot nem ti panansalimetmet iti pamilya. Dito'y masapul nalawag, uri adda bidot ti ina iti panagsaw, saan data palinteg iti panakabastos. Mabalin manikaden iti ni anaawan ti insulto. Mabalin pagsasaritaan ti problema. Niyamno ti anakit manidalan iti inana gaputa saan na kaya ti panakapakdaay, day taket saanan, simpo panagbinusul. Day taket panakapupaw ti respeto. Ni Daisy, na nabayad dyan na aganos, nakakita iti klase ni Mark saan na kayat na agtultuloy ipatpadaan. Imbaga na asaan na impakaamo iti ina ni Mark daditi problema da, nem ti inakit nakita na met dain ti ugali ni Mark. Ket iditi mismo wa ina nati pinapanaw na, data ti linya isaanan kayat labasan ni Daisy. Saan na inagaputa nasaktan ti katugang na, no dikit nakita na ano kaya ni Mark, tataran ti inana iti kasta, nabalin met na agtultuloy ti panakabastos ken kuanaken iti anak dati kinaanus ket adda patindana. Ket ti panagayat na awan ti panagbalbaliw ket nabalin maibus. Pinili ni Daisy ti sumurot iti ina ni Mark ken pinanawa na ti asawa na. Kadua na ti inauna na anak da ni Mark, iti awanan da sa kananarik na ti dakel atatto ti aramid na. Napupaw ti asawa, anak ken da na ti balay. Dito'y makita ti napait eleksyon, at dadagi ti tao saan mamati iti pakdar adinda mapasamak ti panakapupaw. Bayat na adda ni Daisy, ni Mark ket nakapadtansit. Bayat na adda ti inana, kinunana na awan ti karbinan daytoy. Niyam idi pimanaw da, ti balay kayat na naawan ti magkontrol ken kuana ket nagbalin balay na awan ti pamilya. Iti kamudyanan, ni Mark ket na nipakita iti panagbabawi ken namnama makapagsubli ni Daisy. Ti balakad ken kuana ket nalawag, no pudno na ayatan na ti asawa ken saan na kayat mapupaw, masapun na ikata na ti bisyo ken ipakita ti panagbalbaliw. Saan makaanay ti solino at tultuloy ti panagininom, panakabastos ken panangliklik iti responsabilidad.
Ti panagbabawi ket masapul makita iti aramid, panagsarden iti biso, panagpakawan iti ina, pananrespeto ken Daisy, ken pananipakita na adda masakbayan ti anak da ti istorya ni Mark ket saan, inanted iti sigurado, ipanakasubli da namnamalain ti adda. Ket fusto data, tati panakapakawan ket saan, ikerbenan ti nakabidot. Gunguna data mabalin imated da no ti nasaktan ket makakita iti pudno ken natultuloy ipanagbalbaliw. No ti istorya ni Mika ket may papan iti panagpatinda iti saan inalinteg ipanadayat, ken ti istorya ni Mark ket may papan iti panakapukaw dapu iti bisyo ken kinaawan respeto. Ti istorya ni Diana ket may papan iti may sa ipamilya inabayad inawaswas. Sa kapuno ket apat ti tawa ni Diana idinad sinadagiti nadanak na. Inam ida ikakabsat ken ubin pay tinawdi. Iti kasta ikasasad saan na dua nga adasawa tinapektaran. Inam na anak tinanpasan iti etetto ti panadsina. Ni Diana ket napasamak napardas ti panagdakal na. Makita na tirigat ti inana, ti panagapadagiti naganak na, ken ti kinaawan ti amana iti inaldaw ibedda ti amana ket adda problema iti panagininon ken adda panagduadua met iti panagbabayi. Awan ti undas ikwarta nga iyawid, ket tunggal panagsaw dagiti naganak ket kaslaag baliw ipananiduldulin ti putut. Iti misa ka ubin ikas ken Diana, dagita isaw ket saan inalaka malipatan. No ti balay ket napno iti panagbinusol, dagiti anak ket masansan, mapilit manded ti problema isaan dapay ikabaylan prosesuan. Mabalin na agulimet da, niyam saan ikayat asawan na awan ti sudat. Ni Diana ket adda data sudat bayat ti panagdakal na. Niyam imbes sa sumuko, timpamaysa ni Diana ti bagina iti panagadal. Nagtalinad inam naman na nano makalpas isuna, mabalin ay makatulong kadaditi kakabsat na ken iti inana. Saan data baset pandit. Iti pamilya na inam ti anak, ti may sa makauna makalpasket na balin ay manbalbaliw iti dalagsun ti amin. Iti nagladuan ni Diana iti kolehiyo na nagsak ti inana. Inpakita data iti amin aridat ket adda buwana. Ni Diana metket na ni Karinano makapasa iti board at sam ken makasarap iti trabaho, tuluman na dagiti kakabsat na makapadadal. Dito iti klase ti anak saan na imang panunot iti bukod na masakbayan. Niyam na patigmet aladitan, saan kuma maibilin amin a responsibilidad ken kuana. Ti panagtulong ket na pintas, niyam saan masapul maibus ti bukod na bayad dapu iti bidot dagiti nataynan. Iti trabaho na iti veterinary clinic, nakilala ni Diana ni Kanmi. Saan na inobyo ni Diana ni Kanmi, isumet ti akin ti klinik. Idi impresenta ni Diana ni Kanmi iti inana, nanted detoy iti seryoso ipamdet. Kaya't na naikasan ni Diana, kinempakita na naamu na ti sitwasyon ti pamilya. Saan na inaramid ti panangsuporta kadaditi kakabsat ni Diana nakarol sa dabal. Imbadya na ituluan da idaadin da makalpas da iti panadadal. Dito'y makita ti may sa inasaya at ikabalyo ti panadayat, saan na panangayat iti tao na nalaka. Pananawat met iti konteksto, paglabinan ken pamilya data tao. Niyam na saya at makita na ti tulong ni Kanmi ket voluntaryo, saan puwersa. Data ti pagdudumaan ti suporta kan obligation. Idi impakaamo ni Diana iti amana ti plano da na agkasal, inawat detoy ni nalaki. Nakita na ni Kanmi ken naawatan na iseryoso ti pangat detoy. Nanikari ti amana adda isuna iti aldaw ti kasal tapno isuna ti manitulod ken Diana iti altay. Para kan Diana napatagdayta. Puri na bayag inaisina ti nadanap na, kayat na naadda daad padpada iti may sa kadagiti pinakanapateg na aldaw iti bayad na. Saan data simple ritual. Para iti anak nakakita iti panakawaswas ti pamilya, ti panakakuyog tinanan ken takan iti kasalket kaslame sa ibasit panagadas iti nabayad sugat. Niyam idi aldaw ti kasal, naplaat ti inana ni Diana ta adda ti amana. Nasaktan isuna na awan tinauna na pamidbid ken kuana. Dito'y adda napatig at tansyon. Ni Diana ket tiyat na naadtalinad kumpleto ti aldaw, niyam saan na napadas kumpletuan ti komunikasyon iti inana. Inbada na karumbin met ti amana ti manitulod ken kuana iti altar, niyam na awatan na dapat kumana pakaamo na iti inana sakbay. Dito'y ket may sa idatali saan dakel kas tinadlabas problema, niyam ipakita na no adda nabayad as sugat, uri tinasayat as sa pasket mabalin makasakit no awan ti panagsadana. Iti data met na aldaw, naamuan ti inana ni Diana ti may sa ikinapudno nabayad inailaming, ti amana ket adda met contribution iti. Panagadan ni Diana. Saan na kayat na ipakaamo iti inana, niyam tinulumana ti anak na?
Saan data imanikat iti amin ay bidat na? Saan ay data ti pruweba na awan ti biso, panadapawan o panakapasakit? Niyam ipakita na ulay na pukaw ti relasyon da diti adasawa, at da pailain paset ken kuana nanayat iti anak. Napatid ti balance ditoy. Saan tayo ruman ay iti nalabes ipanang romantisa iti ama, niyam saan met inalinted na ikat tinasaya at inadaramid na. Ti tao ket mabalin na adda dakel, bidat ken adda met aramid inaimbad. Ti panababawi ket manggubino saan na nailibak ti dex ken saan met na usalan tinasaya tapno maabguman ti amin. Kalpasan ti kasal, nagsarita ti ama ken ina ni Diana. Nanidaw isuna iti pamakawan. Inaklo na da diti kudkulan na ken ti kinapudno na lumakay ken gumakbaket da imbada na iti sumaruno maaldaw, dagiti anak daket adaan iti bukod ipamiya, ket mabalin idalain ti mabati duat. Kayat na iti sa bali igundaway, kayat na naipakita ti panagbalbaliw ken makaduamanan ti inana ni Diana iti panadlakay. Dito'y ipanagpapakaasiket saan, basta panagsawlaing, tanabayad yan na inumulay ti inana ti panadsublinat. Nupay nasaktan, adda pailaing ti ayat ken namnamat. Inawa ti inana ni Diana ti pamakawan ken ti posibilidad ti panadsubli da iti aldaw inagkasar ti anak da, dagiti naganakmet ket naddesisyon manglugyan nanan. Para kan Diana, data ti pinakanapintas aladalo. Saan ni material, saan dakel celebration, no dikit ti panakakita na dagiti dua itao inanted ken kuana iti bayad ket at balinnanan ti may sa ipamilya. Ngem napategmet asaan mapasimple ti mensake. Ti may conciliation ket saan husto para iti amin inaysina. Iti istorya ni Diana, adda pamakawan da puta adda panadaplon, panagbabawi ken gundaway, kayat danag padpada. Saan data ipuasa? Saan net iti anak ti responsable mansubli kadakwada? Nagbalin na inti kasan ni Diana igundaway tapno at sawo damanan ken manibada iti nabayad isaan inasaw. Dadito'y talo pakasalitaan ket adaan iti aduduma ipatinda, niyam may sa ti adtutunos eleksyon danimikaket na susuluna isaan amin inatid sa grit na ket lamban ipadtultuluyan. Ti ayat imanidalan iti karbenan ti asawa ken pamilya ti sabaliket masapul patindayan, uray na sakit. Nimuat ket nakita na ino ti bisyo ken kinaawan respeto ti adturay, nabalin mapupaw ti pamilyang padalupen na isaan pumanaw. Ti ayat ket saan ilesensya pasakit, ken ti panakabalin makalamid iti kayat ket saan kasapulan pananalamid iti husto. Ni Diana ket nakita na adda dagiti sugat ti mabalin maadas no ti nakabidot ket at pakumbabaken tinasaktan ket nawaya imanted iti pamakawan. Iti kamaudianan saan iti ayat lain ti manisalakan iti lalasyon. Masapul ti kinapudno, respeto, panadaklon iti bidot ken panagbalbaliw. No awan da ditoy, uray kasano kapigsa ti emosyon, mabalin dumadal. Niyam no adda da ditoy, uray nabayad panakaisina ket mabalin na adda pay gundaway. Ti masapuldain, saan tayo maagulay iti panakapukaw sakbay manggid ti pakdaay. Saan tayo maagulay iti panakabistado sakbay patindayan ti mali. Ken saan tayo maagulay iti kaudyan igundaway sakbay na ibada ti pamakawan. Ta iti amin relasyon, ti tiempo ket napateg, niyem ti desisyon makaramid iti nalinted ket ad-aday napateg.